Merci, Här President. An ech géif als Éischt dem Rapporter, dem Här Charel Weiler, Merci soe fir säi ganz detailléierte Rapport. Hien, seng Interventioun, wéi och d'Interventioun vun allen anere Riedner, erlaabt mer elo relativ kuerz op deem hei Projet ze sinn. Ech mengen, Dir sidd all schonn drop agaangen, wat d'Schwieregkeete waren am Prozess, fir zum engem finalen Text ze kommen. Ech mengen, wat awer elo evident ass, ass, datt all déi Verbesserunge wierklech zwee Ziler hunn, nämlech dat éischt ass eng kloer Trennung ze maachen tëscht de Missioune vun de private Sécherheetsfirmen an hiren Agenten an dann natierlech de Missiounen, déi der Police musse virbehale bleiwen, fir d'Ëffentlechkeet, d'Sécherheet, d'ëffentlech Sécherheet ze assuréieren. An ech mengen, dat déi Kloerheet, déi hu mer ganz kloer hei geschaf. An dat Zweet war natierlech och d'Aktivitéit vun de private Firmen, déi grouss Evenementer ofsécheren, dass se e legale Kader kritt fir, wéi gesot, dee sougenannten Événementiel, am Sënn vun, datt d'Rechter vun de Bierger besser geschützt ginn, dat heescht souwuel déi Leit, déi op deene Manifestatiounen deelhuelen, wéi och aner Leit. An ech mengen, dat ass ganz kloer d'Zil gewiescht vun all deene Klarifikatiounen, déi dëse Projet de loi da bréngt nom Gesetz vun 2002. Vläicht nach ganz kuerz, Wéi geet et weider? Well, wéi Der wësst, ass eng reportéiert Entrée en vigueur vun dësem Projet de loi virgesinn, dat heescht dräi Méint fir all d'Dispositioune vum Projet de loi a sechs Méint speziell fir den Événementiel. Dat gëtt den Entreprisen Zäit, sech drop ze preparéieren, mee dat gëtt och eis d'Méiglechkeet, déi Preparatioun zesumme mat den Entreprisen ze maachen an och déi staatlech Instanzen iwwert dës neit Gesetz dann ze informéieren. Mir wäerten dat maachen. Wéi, muss mer genau kucken. Mee wat wichteg ass, ass, datt mer eeben déi Zäit hunn, fir dee Changement hei ze preparéieren. Ech soen Iech e ganz grouse Merci fir déi breet Ënnerstëtzung.